pas la tête. Hein. Vite, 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 il y a 100 secondes. Au-dessus, au-dessus. Out. 1, 2, 3. Soignez-vous les gars, soignez-vous. Rien. Ouais, c'est là, là. Non, c'est là, derrière, ok. Son collègue est où? Vas-y, tire dessus, c'est pas grave. Là, là. C'était des douches, pas une enceinte. Je recharge. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, out. On peut peut-être faire quelque chose. Vu. De ricocher de merde. Vas-y, on a l'avantage. Ils sont deux, on est quatre aussi. Couvrez-nous, je le soigne. 1, 2, 3, 4, 19, 20. Remise en jeu.
C'est bon. C'est qui que vous disiez avoir eu? Ami, ami! Ah non, pas ami. Out! Vas-y, vas-y, vas-y. C'est bien, les gars. Saute les genoux. Combien? Ah oui, oui, putain, ouais, d'accord. Un, 2, 19, 20. Ah ouais? T'as la chance. Merci le chargeur, quoi. Bon, du coup, ça veut dire que c'est mort. Putain, de moustiques de merde, là. Mon aiguille. Qu'est-ce qu'il fait, notre collègue, là-haut? Il s'en sort ou pas? Ouais, faut que j'y aille, tant pis. Hein. En plus, si je me fais mettre out. C'est rien. Ouais, pareil. C'est en joue tout à l'heure. Bon, attends, reste là, on va la refaire. Non, là, c'est clean. Il en reste un dans le dernier bâtiment. Le dernier bâtiment.
Hein, dans le dernier bâtiment. Ouais, sûr. Piou. C'est bon, c'est bon, c'est bon.